Hello guys, hingke haino lamsogo tei kaisa vlog o. Hingke tini ni vlog hingke university tour wngnai. Nogo haino tongna selai tongkha, kisa university bisingo habwi nono phunukgano. Hingke tabuk chwng thangnai ang dol bai ID card, ID card sar tongma habya. Hingke norok nai tongdi bisingo habwi chwng malai. Hingke kok khana bai moja khai tongbo tabuk. Hingke norok bai malai na aro sogwi. Watwi pai thangro bo kisa sijak khai no ha. So yang tei main gate hap hwnkhe komo open theater nai. Yang sini Rahul bai se steering jak bo tini. Watwi waja bo se sal thangnai no ha. Omo khe library, central library nai. Damn. Tini sonibar ba keb kwrwi mo Department of Economics nai. Norok sini ang nai mano. Bolong bising hai se hai phano clean pura. Watwi bai thangjak ba. Nai lai ko. Iko mo khe iko local ni PG boys. Borok hostel tongo. Hostel mui jothok sagari. Ya ekdom twi hai, twi hai. Buino recommend khainai ra. Buino recommend khainai ra. Hingke chwng tini ongkhaman sal thangkha ba se ano gundra hai nugwi norok. Mobile o clean phano. Real o ano gundra se. Plus jen bo isa dar ni tongkha. Omo playground, basketball, volleyball court. Iya khe hostel. Iya hostel tongnai. Hingke amo hingke education building. Omo thasing no hingke korom ba. Oi, chwng phaimani phaimani hor wngkha na je. Mo khe field, playground. Je taklai CUET exam rwnai rok bagwi o video onek helpful wngnai. Tamni hwnkhe chwng bo puila first phaidoro bo chwng jaga siniya. Biyang hinwi ma phaio, ei o jaga, o jaga se main IMD building, 11 number. Norok omo rwtugwi ma phainai. Hingke je vlog nugwi je CUET exam rwjak bo khe easy wngnai. Norok phaina bagwi. Hor wngkha tabuk kisa. Hingke o building o nokni selection rok khaijaknai. Tei oino rok je nangmani khaijaknai. Hingke mo khe field bui kharo baksa. Hor tongwi thangkha no. Tei kolom kha. Watwi phaijak phano tung phai tongo kisa kisa. Chini strict boy rok yang mangnai. Saturday ni bagwi borok kwrwi field o. Watwi bo se wajak ba. Bui khanai kharwi tong. Emo main gate yang twi hapjaknai. Building kotorma monek. Naidi. Chwng habliya phano hor wngkha ba. Yang twi gurwi lake twi khe thanai somoi tongkhe. Lake tongo twi. Yang sobai khe chwng. Ai guri mang guri mang. Playground. Tabuk chwng lake digi thangwi tongo. Lake digi light ya tong, naikhe light kwrwi khe nukjak lak. Saichung thwngma tong te. Hingke mo hingke Tripura University ni lake. Nukjak liya hor wng thangkha. Street light kisa misa rijak aswk bai nugwi tongo. Mo lake kotorma se mo pura. Sal tongkhe taisa phunuk mankha mo. Next video try khaina phunuknani. Chwng tabuk main entrance digi gate digi thangwi tongo. Yang twi guri phaikha chwng. Okay. Iko second gate to sobaikha, sorry, first gate to sobaikha. Okay. Amo hingke stage. Mo hingke administrative building, main gate. Naidi. Hor bo wngkha, yang lengjak lai kisa rok. Gate rok close mang yang twi hingke. Oh. Guys, mo khe open theater naidi. Hor wngkha kha, sata ta hamai tongkha. Nokno phunukna bai se kisa video rok changma tongo. Share. Yang ala. Yang ala kre. Nelson. Sumutri rima dong aji. Fajil cherai. Itu thok. Sing phaisa sing sing sari ma kala ungni de. Kusur tongnai aswk. Mui korok rok masa tongwi je. Tiro gana gana tongwi khe borok no hi. So hwnkhe tini video aswk se naikha khe norok chajak khnale chajak like share subscribe khe ta pokdi tei kaisa vlog norok malai anw bye bye.